Efu korupsi no bon de, ai ba, fu saide mi bon gwe? Efu korupsi. Odi, den Sranan brada nanga sisa fu mi. Ma fu na mi ku den blakawan. Un arki bun, Sranan sma. Sabi mi o taki even nanga a groep fu blakaman. A groep blakaman, mi wani taki even go miti den. Un si a VP fu a kondre nownow, na wan blakaman. Wan Marron, wan blakaman, ma a man na wan Srananman. A voorzitter fu DNA na wan blakaman, na wan Marron fa yu wani kari en, ma na wan Srananman. So, san mi wani aksi den Sranan brada fu mi, nanga den sisa, den blakawan vooral. Kon un gedraag un, kon un meki muiti fu gedraag un fu tyari unsrefi tapu wan leti fasi ini a samenleving. Meki tra sma kan teki voorbeeld na unu, leki fa un e teki voorbeeld na tra sma. Ma vaker a e kon taki solanga a e go over negatief, dan wi na kampioen. Dan mi de zeker yu o feni taki ya, ma den tra bevolkings ook tu. Te yu e go na skoro, yu e probeer, efu yu kisi wan 5, dan yu no o kon taigi yu mma oso taki ya, ma a tra man kisi wan 4 tu. Yu o luku taki wan man kisi wan 7, yu o saide mi no man kan kisi ten minste wan 6,5. Of efu a kan srefi wan 8,5. Toch? Dus dan, wi o bigin so. Den blaka brada nanga sisa wan, vaker wi e si leki na den boi wan. Ma den umansma srefi abi finga ini den sani tu. A roof sani nanga fufuru, den sortu sani dati. Un teki wan voorbeeld na den tra bevolkingsgroepen. Efu den mama hori en, waarschijnlijk yu abi enkele di tan langa o du wan sani. Ma luku fu a grootste deel, efu 100 gevallen psa, roof of san, dan yu go luku kande tu nomo na tra sma, de rest na soso blakaman. Dus na wan kunu, na wan fluku un abi na un tapu. Saide un no man libi gewoon leki den tra bevolking? Saide un no man wroko san yu feni dan yu gebruik en? Saide un mu e du criminaliteit du? Un teki wan voorbeeld na den tra, luku wan voorbeeld, go ini a foto. Dan yu luku den, ala den kruispunten, omeni sortu man yu e si e waka e begi moni. Soso blakaman. 99,9% soso blakaman. Fa a du kan? Wan lo fu den go luku a geschiedenis, saide a kon so. Un denki even, yu e go du wan sani, yu e teki wan sma keti of san, tide a e switi gi yu, ma tamara yu no sabi san a o tron gi yu of yu pikin. Un teki wan voorbeeld na ini den man san e knapu tapu den uku ini a foto, gewoon mindri pasi e lon e begi moni. Soso blakaman. Saide na den tra bevolking ook tu, dus na blakaman wan, als het ware abi wan, kon un taki, den abi beperking na wan bepaalde hormonen, taki un e kon law. Wan sani no e klop, un go luku man, wan sani no e klop. Un no e tyari unsrefi bun. Kon un gi wan voorbeeld now ini a kondre, meki tra man kan libi vrij nanga unu ook tu. Want te yu du wan ogri, bribi mi, mi brada nanga mi sisa, a no yu wawan du en, na ala blakaman e tyari a nen. Leki fa un abi VP nownow, na ala blakaman na VP, so yu mus si yusrefi. Ala man nownow na assembleevoorzitter. Ma te yu go du wan ogri, na ala man e tyari a pori nen. Den manengre bijvoorbeeld. Saide un probeer a Sneisi krosi winsi san yu bai, weri en netjes. Ma vaker yu e si den boi bruku de te na den kini, tra man bruku srefi de te na den enkel. Dan a no taki yongu boi, wan bigi bigi man, yu e luku bepaalde man nanga en frow nanga pikin e waka ini foto, dan a man bruku de te na en kindi. Brada, un gi wan voorbeeld, un gi wan netjes voorbeeld ini a samenleving. Un gi wan netjes voorbeeld ini a samenleving. Den umansma, de meeste fu den nownow na bijna naakt den e wani waka. Yu e weri wan koto, constant yu mu e hari en te yu e waka, yu no e si bakasei, ma a sma sani de na yu baka, yu si yu heri directoire, ala sani den e si, blaka bele de na doro. Un teki wan voorbeeld, un gedraag un, un abi lespeki gi unsrefi. Omdat san yu e du a no gi yu wawan yu e gi syen, ma yu e gi yu blaka brada nanga yu sisa ook tu syen. Yu sabi toch? Want te tra sma o taki, dan a o taki na den blakaman. Un gi bun voorbeeld ini a samenleving now. Luku o fara un e skopu en. Go luku ADECK. San blakaman e meki dape nownow? Omeni blakaman de tapu ADECK? Grootstendeel bijna na blakaman. Un tyari unsrefi wan leti fasi ini a libi now, man. A sani kon yere skin, yu drai so blakaman disi, yu drai so blakaman dati. A sari now, un kenki now. Un luku wan voorbeeld na den tra bevolking. Wroko tranga fu yu kan abi dati na a libi. Ma un tyari unsrefi tapu wan leti fasi. Èn efu yu si taki a no e lukt, meki muiti. Efu a no e lukt, dan mi wani benader yu taki suku wan man di e kari Yesus Kristus. Dan yu o si taki yu libi kan go wan tra fasi. Want a sani san yu e si leki normaal, na abnormaal ini wan samenleving, wan nette samenleving. Un probeer tyari unsrefi tapu wan leti fasi ini a samenleving disi, brada. Mi e begi wi, mi na a sem blakaman leki unu. Mi no e kosi unu, Of wan sani, na di mi lobi wi, omdat mi na a sem blakaman leki unu, dan mi e taki nanga wi. Un kenki, meki sma, te yu go a wan presi, meki sma no e sidon na den e bigin e krutu, of te yu waka gwe, te yu waka psa, dan sma e taki luku en, luku en so. Nee, meki sma teki wan voorbeeld na unu owktu, leki fa un e teki voorbeeld na tra sma. Meki un de now a edesei fu a tei. Meki un no de a baka moro. Meki un no de a baka moro. Kon un kenki un mentaliteit, kon un kenki un denkwijze, kon un kenki un levensstijl. Vaker yu e yere omen sortu sani, dan un e, a gersi leki na busi un de, un denki na busi un de. Un tyari unsrefi tapu wan leti fasi, brada. Un gedraag un, den sisa owktu, un tyari unsrefi netjes. A libi switi tumsi, efu un nanga den tra bevolkingsgroepen kan fende makandra. Cloud TV, Cloud TV पर तमाम चैनल्स आपको मिलता है। देखिए इंडिया, पाकिस्तान या सूरीनाम का चैनल्स है, बॉलीवुड का तमाम चैनल्स है, जिस तरह से B4U है, सोनी Asia TV, UK और direct from India मुमकिन है। पाकिस्तान का बहुत से चैनल्स, जिस तरह से हम TV etcetera. और सूरीनाम का रेडियो और टेलीविजन प्रोग्राम्स भी आप देख सकते हैं और सुन सकते हैं। सभी मजहबी और धार्मिक प्रोग्राम आप भी देख सकते हैं क्लाउड TV पर। इंडिया, पाकिस्तान या सूरीनाम का हो, क्लाउड TV आपके लिए है। तमाम radio stations Nederland, Suriname, UK, India और पाकिस्तान का। And don't forget, radio Sangam Den Haag का आपको भी क्लाउड TV पर मिलता है। कॉन्टैक्ट कीजिए, तार नंबर है 0031, यानी 685 89 08 19। हम दोहरा रहे हैं, 06 85 89 08 19। तार की नंबर है कॉन्टैक्ट करने के लिए। क्लाउड TV से आप अपने घर पर मजे उठाइए।